Октябрьскӕйы хъӕуы стадионы арӕзтадон куыстытӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Уым фӕзынд фӕллоимӕ хъахъхъӕныны домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон фӕз. Ацы куыстуат фӕзынд фӕсивӕды хъуыддӕгты ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Сӕрмагондӕй нысангонд федералон программӕ «Физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты» фӕлгӕты. Цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ дзы фӕзындысты тренажертӕ, турниктӕ ӕмӕ хъӕугӕ гӕрзтӕ. Уыимӕ ма дзы байтыдтой резинӕ йӕ уӕлцъар. Ӕрӕджы дзы ацыдысты фӕллойы ӕмӕ хъахъхъӕныны нормативтӕ дӕр. Бацархайдтой дзы Октябрьскӕйы скъоладзаутӕ. Ацы программӕйы фӕлгӕты ма арӕзт ӕрцӕудзысты спорты алы хуызтӕн бӕзгӕ фӕзуӕттӕ дӕр. Иннӕ аз та ма ахӕм фӕзуӕттӕ хъуамӕ реконструкцигонд ӕрцӕуой Камбилеевкӕ ӕмӕ Сунжӕйы. Ныридӕгӕн ма ахӕм площадкӕтӕ арӕзт цӕуынц Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Наша площадка, спортплощадка у для сдачи нормативов ГТО по программам гӕсгӕ сарӕзтам развитие физической культуры и спорта. Вот ахӕмтӕ ма ну, республикӕ арӕзтой цыппар. Пригородный районы, Ардонский, Алагирский ӕмӕ Дигорский районы вӕрд ссыдысты уже сӕ куыстытӕ байдтой ацы площадкӕйӕн вӕрын октябры райдайӕн мӕ Мӕ фесты дыууӕ къуыримӕ ӕрдӕгмӕ. Мӕ ну, сывӕрдтой.